Davido father Adedeji Adeleke is forcing his son to marry his ex-fiancée Chioma. Blogger has revealed the ways Mr. Adeleke is using to bring back his son and his ex-fiancée Chioma. Hello guys, hello people. Welcome back again to another episode of Nigeria Celebrity Gossip and Social Media Wahala. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and wherever you are watching my video from. So if you are seeing my video for the first time, please help this ministry. Let it move to the permanent site by hitting that red subscribe button if you have not done so, and also drop your opinion down there. Yes, it will be highly appreciated. Also, feel free to share with your loved ones and family if you find my video interesting. My old subscriber, I thank you guys so much. My new subscriber, you are highly welcome. Yes, my beautiful, beautiful people. Today, make I dive enter Amebo when e carry me come on a domot. My people, today I go to talk about our Nigerian singer wey dem dey call am Davido. My people, na two gist I wan talk about Davido. Make I take am sharply. The first gist concern him and him ex-fiancée wey dem dey call am Chioma, and the second gist concern this girl wey just come out for social media. So come dey cry, come dey beg Zlatan Ibile say make him help am beg Davido, make him fly am with him private jet go Dubai. My people, no be small thing o. Make I first start with the first one. Blogger has revealed the way Mr. Adeleke is using to bring back his son and his ex-girlfriend, Chioma. Popular Nigerian blogger Cutie Juice has been feeding her followers with hot gist between the families of Adeleke and Rowlands because of their children, Davido and Chioma. So, according to this blogger, the billionaire Adedeji Adeleke is forcing Davido to marry Chioma. This is because Davido assured her father he loves Chioma so much. So, according to this blogger, the father of Davido has given him an ultimatum to marry Chioma. He said, "Chioma Adeleke, David, my son, you will marry Chioma. I have never gotten myself involved in any of your girlfriend, even though I am actively involved in all your children's lives. When you came to my office to tell me you want me to meet the girl you want to spend the rest of your life with, I was very excited, but I needed you to search your heart and see if that who you truly want. You came back and said, 'Yes.' I asked you to bring the woman. You brought this girl and introduced her as Chioma," blogger disclosed. My people, no be small thing o. So, according to this blogger now, so him dey reveal am for us say Davido father, wey dem dey call am Adedeji Adeleke, don dey force Davido now. E don dey force Davido. Him tell Davido say, "Davido, my son, you must marry Chioma because na sit down I sit down my own when you carry this girl come meet me, tell me say na this woman na you wan marry." He come even let you know say go search well well o, search your heart very well if you truly love this woman, if na this woman be the woman wey you want or you wan spend the rest of your life with. Say, "Davido, you came back and you told me, 'Yes, this is the woman I would like to spend the rest of my life with.' So he come give you the go ahead. He go even follow you go meet him parents. We come do introduction. So ever since we did that introduction, Davido, my son, you never even move body. So now, him dey give you ultimatum. You need to marry Chioma because he no dey like all this kind thing. He na respectable. You no fit come use my name take drag for mud like this, my people." So according to this blogger now, wetin she dey drop for us for the social media street now. So him dey let us dey know say Davido papa now dey force Davido say, "Davido, you must marry Chioma." My people. So this particular write-up, e don sparkle controversy for the social media. So many people now dey talk say, why Davido papa go dey force Davido say make Davido come marry Chioma? Say dem think say marriage na something wey e be say e involve two people, e involve loyalty, e come from mind. No be wetin dem go dey force person to do. So some people come dey talk now say make Davido papa make e leave Davido alone, make Davido make e choice. Say if Davido come still decide to change im mind, say e no go marry Chioma again, say na Davido choice. Say make anybody no come force Davido. Why some people dey support Davido papa? Dem talk say wetin Davido papa do, say na the right step e follow. Say Davido need to be given ultimatum as e papa do am. So say why you go come promise person assurance, all of a sudden you go come drop am for ground gidigba like that? Say who dey do that one? Say yes, dem support Davido papa for this thing wey e do. My people, no be small reaction. This one na mixed reaction. Some people now still dey talk say dem kick against am, say dem no like am at all at all. Say what about Chioma? What about her feelings? Say no be say to marry no be im be the thing o, na to stay committed to that marriage. Na fidelity na be the koko for marriage. No be say Davido papa go come force Davido finish make him marry him fiancée. Now tomorrow now Chioma go come dey pass through some kind emotional torture because of say Davido no come fit dey faithful to am. So my people, now I just say make I drop this one for now. Make una still help me chook mouth for this matter. Make I jump enter the next amebo. Okay, oh, my people, the other amebo wey I wan talk about, this one concern this lady wey e come out for social media, for TikTok, wey e come talk say if Davido no fly am go Dubai with him private jet, say him go kpai himself. Him come call out Zlatan Ibile, wey be close friend to Davido. Him come dey talk say make he help am beg Davido, make Davido come fly am go Dubai with him private jet. Here na the write-up wey she drop for the video wey she make with TikTok. She come talk say, "I will not stop crying until Zlatan Ibile help me to beg Davido to fly me out of his private jet to Dubai." Na wa o, no be small thing, no be small thing. Na wa, na wa, na wa. No be small thing o. Davido don enter one chance for Nigeria girls hand. So she dey cry now, dey talk say if Davido no come out, come fly am go Dubai with him private jet, say him no go stop to dey cry. My people, this one no be the first time wey this lady dey come out dey cry, dey call out Davido, talk say make Davido make e come carry am go Dubai. Him just dey seek for Davido attention with everything wey she get. My people, people just dey reason now say na TikTok video, say na trend, na this one, na this one. But she know wetin she dey do. Yes, my people, because this one no be the first time wey she dey do this thing. And she dey use Davido name every time she dey call Davido out. Now he don even dey beg Zlatan Ibile. Now he tag dem sef, he tag dem. He talk say make he come help dem, make he come help am beg Davido, make Davido fly am go Dubai with him jet. So my people, no be small thing. This video, e don sparkle controversy. Many people now dey advise am say if she no get work, make she go find work, because this kind clout chasing wey she dey do so, this one go fall her hand. No be only her hand, e go fall her family hand. My people. So my people, all these things wey just dey happen so between Davido and his baby mamas, when people dey chook mouth here and there, e be like say this girl, she no see am o. E be like say her eye, e no dey work reach that aspect. Now she wan still join the list of Davido baby mama. Yes, because this thing wey she dey do so na attention she dey find. She dey seek for Davido attention, yes, but she just dey use am as fun, as joke, as say na TikTok video. Everybody know their aim, yes, because this one no be the first time wey she dey call out Davido for TikTok. Yes, she did a video before concerning Davido, and na still the same message she send across. Now she still dey do another one again, still dey call out Davido. Talk say make he come fly am go Dubai. Say if Davido no fly am go Dubai, he go cry sotey, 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 he go kpai for on top of Davido matter. My people, make una help me drop una own opinion for this matter, because many people now dey frown, dem dey vex for this girl. Dey tell her say make she enter house, because this thing wey she dey do so, everybody know say na baby mama, fourth or fifth baby mama, na she dey prepare for. Okay, my people, as I see this amebo, now I say make I drop am for una, make una still help me chook una mouth put. If una feel say na clout na this girl just dey use am find, abi na another baby mama on the way, na she want make she still join the queue of baby mama. Na she want see when she still join. So make una still let me know for the comment section. Till I come una way next time, make una remain blessed, make una bye bye.